Chini SDM sir, phai tong ou, bini yo, DC sir tong ou. Khairjang ni ponchai le chung ro Asapara ma tong ha. Abo tre boro tong ye, ma tong ya, thani rao bangma tong di tong. Abo rao bo panda wo, boro santi mo khe phai ni tong ou, aro bo. SDM sir tong yo, tong ou, nana. Good morning. आपको पता है कि आशापाड़ा में तो गवर्नमेंट ने, अब जब स्टार्ट हुआ, अभी बहुत सबसे लेट आशापाड़ा में रीसेटलमेंट स्टार्ट हुआ है। इसके अलावा बहुत सारी लोकेशन में, पहले पानी सागर में स्टार्ट हुआ, धलाई में स्टार्ट हुआ, आपको सारी लोकेशन के नाम पता ही होंगे। 12 लोग लाइफ में हर जगह लक होता है। 250 में अगर आपका नाम आया तो आपको यहाँ रहने को मिलेगा, नहीं तो आप सब लोगों को यहाँ से बाहर जाना है। बट यहाँ तो रहना अब इम्पॉसिबल है, गवर्नमेंट ने बिल्कुल मना करा है। सिर्फ 250 फैमिलीज ही यहाँ पे रहने को अप्रूव करी थी। 250 फैमिलीज में अगर आप लोगों का नाम नहीं है तो आपको दूसरी जगह जाना पड़ेगा। Thanngnaima se boidesi yo thanngnai tong khe, abo le thanngnai da aini baoh wo le. Aini bsa boro tong, aini bsa khe ro mung ka tong, aini mung ka ya, o, ang khe Silasora wo thanngnai bo o. Khna wo tora de, sitsa somoi ra de. Hing khe, DC sir nung Agartala no nung ro chakri la phai ye, nung sangchouh tongphai ou. Nini poribar la ro Agartala se tong ou koi, nung uchih thanngphi nai se koi ne nung pho. Abo dei ongmo dei chung pho chini bsa, chini achaimo chung pho zaga krungha wo tong chu ou. Abo bai no chung Mizoram pho thanngmai ya. Zaga krungha wo tong ya, chung khatungmo no tong ya, yang thing yo se chung Mizoram thanngmai ya le. Ang khe abo dei ongnaima wo, taoh bo chini SDM sir pho, bung boidesi ni ro bung keha se tongphai ou ne. Bo se bini poribar la ro tong ma pha le. Khaima khe bo aro poribar tong si thanngphi nai se. Ang bai je chung khatungmo chung pho chung poribar tongnaima chini bsa ptoi jati bongso tongnaima bo ye thanngmai ya se bo. Chini bsa rao tong khe ba. Aini bsa se chrai tho se ka tong aro Asapara wo. Tre se ka ya khe ongnaima no abo le, joto sbo bodei tong se bo thanngmai ya tong. Hing khe central wo agreement khe ma le 250 poribar tongnaima le kroi chini. 500 poribar, 1000 poribar tongnaima se. Mami ro Asapara le 250 chouh poribar ongphi. Mpha tong thing bsa tongmai ya khe, ong bai bo le khatungmai ya khe. Ang bai ya chari ya pho tong di, chung le thanngmai ya chung ha. Thanngmai ya chung ha, chung ha. Silachora thanngkha. Silachora thanngmani pore nono sorkar nini bwsa oro tongo. Nwng nini bwsa malainani phaimaya, jemon ang, ani nok ongkha Agartala, ang sao no, ang sao no, Agartala ani nok tongo. Ang je somoi ani chuti mane ani bondo wngnai, ang thanai Agartala. Nwng bo nwng Silachora tong di, nwng je somoi ichha wngnai oro phai di, nini bwsa ni logi bo phai malai phai di. Tao nwng nainang di sir, ang nini kau taiso de o, aini bsubla. Ai ya khosni doka tam tam bwsa tongphai nai hano, bera ya ang thanai. Tma dukho bai thanai ang. Aini dukho la chih pho siyang nai mano. Bo le, Isor pho boinai ya hing ma chung. Chung bodei nai mano khatung khe chung Mizoram pho pah thanngmai aro wo chung Tripura wo agreement khe tong pho nang ya. Khe 500 poribar chung tongnaima ye agreement sign le tong ou taoh wo central wo. Ongnaima tma ma 250 ongphi. Sung di, chini houhgra rao no sung di. Tong ou.